The evil that men do lives with them, not after them. Hey, hey. My people, my people, e don set, e don shele, e don burst. This one clear well well for her, my people. This one clear, e dey show, e dey play, my people. As I dey always dey talk for my videos, my people, I dey always dey talk and say, wahala for who no wan leave another person husband, wahala for who no wan rest for another person family matter, wahala for who no wan leave another person husband make e go meet a peaceful wife and children. My people, my people, this one don clear, this one don show, my people. Judy Austin don cry come out, my people. Judy Austin don cry come out. This one, my people, hey. This one shock. But why Judy Austin no go sick now? Judy Austin don cry come out say her leg, her hand, her head. E no be like say na she get am again, my people. Judy Austin say her leg no let her take waka again, her hand no let her move again. But how the leg go let her take waka na? When God dey, when God dey, my people. Hey, una fit let me laugh, my people. My people, my people, we dey on our own when Yul Edochie come out, my people, come post this video, my people. He come post and come talk say Judy Austin break down. And why she no go break down, my people? Why she no go break down, my people? Just as online in-laws talk, trust online in-laws say this one at the beginning. That is just the start. The prayer of everybody in the world, even if any man no pray, but the prayer of all women in the world must, God must hear am na. God must hear our prayer na. Every blessed day, a lot of women, thousands, millions of women, billions of women, dey pray against this Judy Austin. Dey pray for her head, dey curse her, dey swear for her. If na the only curse wey she dey receive for her Instagram page, why she no go break down? Why she no go sick, my people? Why she no go sick? Why she no go break down? She go must break down now because, my people, my people, the evil that men do must surely lives with them. Oh. Una see all these people, all these young girls out there, all these ladies out there, whether you don born, you never born, dey go out with married men. You go out with married men, you no born, make you no just do, make you comot. You come born put, you born put, you no run with your two legs, say, ah, okay, na mistake e take enter. You come see say you wan die, you don die, you go see am die na. E get one commenter wey comment for my post, my video one day, my people. The person say, Judy Austin go still do RIP. RIP go still soon full Judy Austin pictures. And my people, the way wey the matter dey go now, my people, the way wey the matter dey go, this one wey be say Yul Edochie, but like seriously, wetin this Judy Austin use for Yul Edochie? Wetin this Judy Austin use for Yul Edochie? Wetin e use for am? When e be say Yul Edochie just come dey behave as if say na baby, as if say, I no really know I want to talk am. The time when Yul Edochie never jam, never bring this lady come out or never dey with this lady, Yul Edochie no dey behave like this, my people. E no dey behave like this. Yul Edochie don come be like, don come be like small pikin wey be say dem dey push up and down. Just look now. Okay, wetin dey if Judy Austin by herself post this post when she for come cry, come out say her two leg, her two hand don finish, that make we abeg, make we help am beg our beautiful Queen May. Wetin dey if she come by herself post am for her platform? Wey be say na Yul Edochie na come post am, my people. This one Agbogbogbunu, just as Benin dey talk, Agbogbogbunu, this one shock. This one shock well well, my people. E shock because me, I no understand. I no really understand. Just as Yul Edochie ex-husband come out, come talk say we need to dey pray for Yul Edochie. Make una see am, na the thing don dey happen now. E don dey show say no be Yul Edochie clear eye. No be Yul Edochie clear eye at all. Wey take dey behave like this, wey take dey behave like baby. My people, my people, I don't know, I want to talk am before we continue. Make I first greet una because I no fit stay say I no greet una, my people. Good morning, good afternoon, good evening, even good night, depending on wherever you dey watch me from. May God bless you all. May God bless you all for your love. May God bless you all for your support. Una do well when I take dey watch my video. Na only God na go bless una for me, my people. Please do me that favor. If you know say you never subscribe, help me subscribe o. Turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you get notified. And always help me to share, like, and comment. God bless you all. I love you guys so much. Thanks, guys. Yes, my people, make we start for where we for stop. Yul Edochie don turn to rag. E don turn to small pikin wey be say Judy Austin dey push up and down. My people, I don't know, I want to talk this one o. As I first talk for my previous video, make una dey pray for Yul Edochie o. Make una dey pray for am because make e no come be say one day Judy Austin go say make Yul Edochie lie down for ground. She go dey use her leg take dey match Judy Austin dey pass. Make una pray, make God abeg, make e restore Yul Edochie back to us, because no be so we take know her, no be so we take know Yul Edochie, my people. So my people, na this one I say make I bring come tell una. Una do well una take dey watch my video. Make I leave una, make una watch the rest of the video. God bless you guys. Bye bye. Hi guys, hope you all are good. I hope you had a wonderful day today. Omo, me, I'm not. So yesterday was such a stressful day for me on set. Actually, for all the videos involved, it was so crazy. You know, it's super crazy. So our job is not easy. It's so stressful. It's not easy making a good film. You know, for you to be able to do it your best, it will almost break you down. You know, I've shot films before, but this is one of the, if not the most stressful job ever. Yesterday we had to kneel down for God knows how many minutes, over almost 1 hour plus. You know, like, you had to do it repeatedly. Kai. It wasn't funny. I cried and cried and cried and cried and cried, and yeah, if the director says cut, I'm still crying. And today is all dawning on me, like, I'm so out of it. Thank God I'm not on set today. Like, had some hours to rest, and bottom line is that this job is not easy. Why? If we make this film, people should really appreciate it, because it's not easy. It's not easy bringing these things to your, you know, for your pleasure. Even if you have something, you know, to criticize, it's good, but you know, even if you have something to criticize, it's good, but still do it with love. But it's not easy making a good film. My knee is out. Like, to lie down on the bed is a problem, because, you know, you have to, you know, use your knee to lie down. I'm having this very massive headache. My head is banging. Oh, Jesus, it's banging. And then one of the thugs, one of the king's thugs yesterday was pushing me. Just small push, oh. I've not been able to move my hand the whole day. It was almost as if someone was using rod on my hand. It's crazy. Oh, this job is not easy, oh. I mean, I for be a banker. I just go bank, go dey count money. Now I carry myself, go begin shoot film. Anyway, I just want to, you know, tell you guys that It's not easy doing what we do every day, running around the bush, risking our lives. No, it's not easy. And that also we are humans, and sometimes it does get to us. But then again, I've gotten enough rest.